Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala al-mu'allif rahimahullah. Pada Halaman 107. Baréh padub. Faidan. An-nadhrul awwalu lil maratibi nadhruhu fil hammi wal harqati, hiya lillahi am lil hawa. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, salasun man kunna fihi istakmala imanuhu, la yakhafu fillahi laumata laim, wa la yura'i bi syai'in min amalihi. Wa idza arada lahu amrani, ahaduhuma lid dunya wal akharu lil akhirati, asaral akhirata 'alad dunya. Maka ketika itu, ketika hana muphom likot nyoe, nyang penting ukeue likot ka lheueh takheun, ka lheueh. Perhatian yang pertama sekali bagi segala martabat muraqabah itu tiliknya seseorang pada cita-cita dan gerak. Hinan mulai bak atra nyang disah lam até, cita-cita geutanyoe dan gerak geutanyoe, nyan nyang perlu taperhatikan kali pertama untuk tindak lanjut muraqabah. Adakah dianya gerak itu karena Allah ataupun karena hawa nafsu? Nyang keunan sente lé talhôh bak droe tanyoe maséng-maséng sebelum menindaklanjuti muraqabah. Sebelum beramal, bukan muraqabah, sebelum beramal. Karena sebelum beramal leubeh na awai lé qasad ataupun cita-cita dan gerak-gerik geutanyoe. Nyan talhôh, taperhatikan karena Allah atau karena hawa. Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga perkara, barang siapa yang ada ianya tiga perkara padanya, barang siapa, niscaya sempurnalah imannya. Masalah iman baru sempurna beuna lhée peukara pangkai phon. Nyang pertama, tidak pernah takut bak buet karena Allah ceulaan orang yang ceula. Meunyoe geuneuk peubuet saboh-saboh buet karena Allah, karena agama, karena akhirat, nyan beurangkasoe toh geunteuk watée hana memberi bekas. Surah lagée item droe laju. Bék neuseutôt, pat geunteuk hana inan. Ceulaan nyan teumasok toh geunteuk, hambatan, rintangan. Meunyoe ka gerak karena Allah, tidak pernah takut. Nyan pangkai yang pertama untuk sempurna iman. Yang kedua, tidak pernah memperlihatkan dengan sesuatu daripada amalannya. Dalam tata cara gobnyan beramal, hana pernah kepada selain Allah. Bék taboh memperlihatkan, enteuk watée seumayang ka geupeuleueh lampu. Ada kala geujak mita teumpat nyang seupôt, keu meunan surah. Makna ria kasad dengan ibadat kepada selain Allah. Kadang-kadang terjemahan geutanyoe hana payah surah lé. Sigoe ngon surah, terjemahan sigoe ngon surah. Tidak pernah mengkasad selain Allah dengan sesuatu daripada amalannya. Nyan surah Ria nyang ka na dalam terjemah. Nyoe taboh makna, tidak memperlihat ia dengan sesuatu daripada amalannya, payah tasurah lom. Makna tidak memperlihat, tidak mengkasad selain Allah. Dan apabila datang baginya dua boh pekerjaan yang bermula salah satu daripada keduanya itu karena dunia dan yang lain karena akhirat, mengutamakan ia akan akhirat di ateueh dunia. Mu'aradah. Mu'aradah buet nyang geuneuk peubuet jitem karena dunia, jitem karena akhirat. Nyang geupiléh akhirat. Nyan keuh lhée boh pangkai rayeuk nyan. Nyang beuet-beuet na lom untuk demi kesempurnaan iman. Dan bermula kebanyakan barang yang terbuka baginya seseorang pada segala gerak-geriknya seseorang itu, bahwa ada ianya ma itu mubah. Le buet nyang takeuneuk peubuet jitamong dalam kategori mubah, dan tetapi tidak merasa penting ia seseorang akannya buet. Desya teuh han meunyoe tapeubuet, penting pih hana, fayatrukuhu, maka meninggalkan ia seseorang akannya. Nyan peue nyan, tambahan bunoe peue laén nyan. Ka seb lhée bunoe? Ka seb, berarti nyoe laén lom. Le buet-buet nyang han desya, mubah, tapi meunyoe ureuëng nyang ka gét nazar bunoe, han jadi geupeubuet cit. Buet mubah barô geupeubuet meunyoe na rasa penting. Buet mubah le nyang geutinggai. Karena hana penting. Karena sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, seteungoh daripada jroh Islam seseorang meninggalkan ia akan barang yang hana rasa penting ianya barang akannya seseorang. Meunyoe buet-buet nyang hana penting walau mubah, tatinggai, nyan geutanyoe ka itamong dalam keulompok Islam nyang baik. Nazar nyang pertama, fil hammi wal harkah, bunoe. Cita-cita dan gerak. Bermula nazar yang kedua itu bagi muraqabah ketika masuk dalam beramal. Bunoe gohlom baru cita-cita, nyoe ka berbuat, ka beramal. Na nazar lom, na sesuatu yang perlu diperhatikan. Teuh? Dan bermula demikian nazar yang kedua ketika masuk dalam beramal, itu sabit mengoreksi tata cara beramal. Pakriban tapeubuet? Keupeue peureulée takoreksi? Supaya menunai ia akan hak Allah Taala padanya beramal. Watée taberamal tu jitem karena nafsu, jitem karena syaitan, jitem karena Allah. Tapeusé buet geutanyoe beurôh karena Allah. Dan dipeujroh ia akan niat pada menyempurnanya amal dan sempurna surahnya amal, dan dicapai ia akan amal di ateueh sesempurna barang yang mungkin ia barang akannya seseorang. Tausahakan niet beujroh. Bék tuwoe jih. Ha, lhée hadih lhée peue. Le that buet donya deungon jroh niet rhot keu akhirat, dan le that buet akhirat deungon hana gét niet rhot keu donya. Ha, maka karena nyan perlu dipeutimang niet. Lheueh nyan surah amal. Surah amal boleh jadi gét, boleh jadi brok. Usahakan beusempurna surah dan akmal. Karena watée tapeubuet saboh-saboh buet, na nyang di yup, na di teungoh, na di ateueh tingkatan jih. Nyoe beurôh tingkatan nyang di ateueh. Dan ini harus na sabe bagi seseorang pada seluruh ahwalnya. Tiep-tiep ka tamong dalam amal, perhatian nyang bunoe hanjeuet tinggai. Tafaqqud kaifiyah amal, yatakammalu suratuhu husnun niyah, yata'ata ala akmali ma yumkinu. Peuet boh. Nyang pertama, cara beramal kiban, na roh keu hak Allah, nyan tapeujroh niet, sempurnakan surah amal dan usahakan beurôh nyang akmal. Mulazim, menetap, hanjeuet leukang, hanjeuet berpisah seluruh ahwal amalan beuna ata nyan. Pakon? Karena sesungguhnya pekerjaan hana sunyi seseorang pada seluruh halnya daripada harkah dan sukun. Karena kondisi geutanyoe udép nyoe, meunyoe ka meugerak teutap, meunyoe ka maté nyan saboh sagai. Teutap. Meunyoe udép, meunyoe kon meugerak, teutap. Nyan ahwal. Ahwal nyan mulazim ata peuet bunoe. Boh teutap, boh meugerak, beukareuna Allah. Beujroh niet, beusempurna surah, dan beuakmal ma yumkinu, sedapat mungkin beuditamong dalam cara yang paling sempurna. Maka apabila telah muraqabah ia, seseorang, akan Allah Ta'ala pada seluruh demikian, sanggup ia di atas beribadat karena Allah Ta'ala padanya amal dengan niat dan bagus perbuatan dan memelihara adab. Meunyoe ka ék taingat bak permulaan, bak watée beramal beukareuna Allah, nyan ka mungken geutanyoe beribadat hanya karena Allah, ria ka iplueng lam bageue. Ata-ata brok dalam beramal ka iplueng lam bageue. Karena yoh cita-cita dan gerak ka tamulai beukareuna Allah, óh watée masuk dalam beramal pih ka tausahakan nyang peuet macam bunoe. Nyan hana mungken lé gobnyan beribadat karena iblih, karena hawa nafsu, karena dunia, karena syaitan, tetapi murni beribadat karena Allah. Peutimang teuk lhée po teuk inan, niet karena Allah, buet beugét, adab. Nyoe ka payah meutarikat. Kan, karena meunyoe hana meutarikat, kadang-kadang hana adab. Pakon? Umpamanya geutanyoe hana tameu'en tarikat. Peue tarikat-tarikat hal, sedangkan dalam ayat, "Fadhkurullaha qiyama wa qu'uda wa ala junubikum." Nyan ayat tacok. Ingat Allah sambil berdiri, sambil duduk, dan sambil berbaring. Ka kheueh, tameurateb tidak taéh geutanyoe. Nyan keuh saban that lagée geutanyoe jak bak keudée gob, bak toko gob, tajak meulakée. Meulakée bak keudée nyan, tapi saleuem hana tabi. Nyan, tatumpang-tumpang keuieng keudroe. Ka hai jok. Nyoe contoh adab hinoe di dunia. Meunyoe hana adab, hai peuduli geutanyoe lé ureuëng nyang tahadapi. Ngon Allah leubeh lom. Allah nyang paleng rayeuk daripada segala nyang rayeuk hinoe di dunia. Ayat na. Tetapi pakon lé ulama tarekat geupeugét tata cara geutanyoe beribadat. Jih ayat umum. Yang maksud daripada ayat bunoe hanjeuet tinggai ingat Allah. Sampai geutakmim, dong ingat Allah, duek ingat Allah, sira éh pih ingat Allah. Nyang laén, nyang adab nyang leubeh sempurna lagée nyang lam tarekat, meuhadab kiblat, peututôp aurat. Ladôm ureuëng na taeu saleh, tapi umban kuweuet geujho tapak arah kiblat. Na ureuëng-ureuëng jameun ipeugah ipujoe that lé ureuëng, saleh that gobnyan. Geujak teuk sidroe ulama, geujak ziarah. Ban geu-eu geumeurudah arah kiblat, geuwoe ju peue ulama, kaplat. Ureuëng nyoe keunan. Keu le that ureuëng nyoe ka kuwe bak geumeuratéb bunoe. Keudeh tapak ateueh Ka'bah. Ho nyang keu geuseumayang keunan tapak geuh nyoe aju. Su'ul adab. Meunyoe bunoe, ya, ka hana peue-peue, qiyama wa qu'uda wa qu'uda wa ala junubikum. Asai bék lawai-lawai, lawai-lawai, meuratéb baju hana peue-peue. Laén nyan. Nyang keujeuet han jeuet ngon ayat geutanyoe. Pucit ngon buku tarekat. Pakriban nyang geupeugah inan. Oh, han ék. Nyan ka laén surah. Tawaruk teubalek han ék lé tanyoe. Ka sijeuem ka. Ha, tabalek, tabalek. Tawaruk teubalek, tabalek lom bak sot. Ha, meunyoe mungken, hana mungken taduek lagée cara laén. Enteuk ka normal keuadaan, keumbali lom bak sot. Nyan ban. Hana cit lam agama nyoe geupaksa beumaté teuh bak tawirid nyan. Beulagée sot sabe, hana cit. Sabab na ayat kan, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Fattaqullaha mastata'tum." Jeuet cit tanyoe. Cuma keuhinan tameu'en. Numpang meu'en geutanyoe bak buku tarekat. Karena geupeugah ureuëng nyan keunan tama keubah. Na dasar ayat dan hadis trok bak perbuatan Jibril dengan Rasulullah. Pakon duek tawaruk terbalik? Karena Jibril watée geujak bak Nabi dalam kondisi lagée nyan geuduek, duek adab dikeue Nabi. Nyan han tatusoe rayeuk dua. Tapi datang Jibril muallim. Keumudian geutuléh, Jibril datang menemui Nabi sebagai seorang guru. Seorang guru. Ka keumudian di Jibril gura teuma, gurée geuh nyan Lauh Mahfuz. Hana ureuëng. Lauh Mahfuz. Jak dong keu pak pu tugaih geuh nyan uroe nyan. Inan, ilôn jameun laén hana muphom tauhid lôn. Bak Allah Taala geutanyoe. Sang-sang. Padahai keu Jibril sang-sang Allah Taala tot that dua. Pulo meuronyong tanyoe. Bak Lauh Mahfuz. Daftar nyang ka meutuléh mandum inan. Daftar kerja. Maka jika ada seseorang itu yang sedang duduk misalnya, maka sepatutnya bahwa duduk ia hal keadaan berhadap kiblatnya. Ka geutafriq bak muraah adab. Padub boh bunoe? Niyah, husnul fi'li dan muraah adab. Meunyoe taneuk duek, taneuk muraqabah, taneuk beramal, gisa arah kiblat. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sebaik-baik tempat duduk itu barang yang menghadap ia seseorang dengannya majelis akan kiblat. Dan jangan duduk ia seseorang hal keadaan mutarabian, nyan duek geutanyoe nyan duek hana geubi, ilée siat, hana payah ubah bak meunan. Meunyoe untuk beribadat, untuk beramal, bék duek taraboh, karena tidak dimujalasah akan muluk seperti demikian. Ureuëng jameun watée geujak bak raja hana geuduek meunan. Paki tiban hana geupeugah. Nyang ka teuntée lagée nyan hana, na dalam. Lagée ureuëng duek tasyahud. Ureuëng watée meungadab ngon raja-raja jameun, inoe hana raja lé, geuduek tasyahud. Hana geupeugah akhé awai, mubalek hana cit geupeugah. Lagée na aju. Duek tasyahud, ada kala tasyahud awal, ada kala tasyahud akhé. Mubalek, hana mubalek, hana geupeugah inan. Nyang bék beuet sagoe, taraboh. Dan bermula milkul muluk, ya, nyang geutanyoe hadapi ngon ibadat bunoe keu raja. King of King. Raja di ateueh raja. Mutli'un alaih. Geukalon geutanyoe. Meunyoe raja kadang-kadang Gus Dur hana deuh geukalon. Ya? Nyoe raja di ateueh raja, geukalon keulakuan geutanyoe duek. Kheun Ibrahim bin Adham, rahimahullah, lôn duek pada satu kali tarabok, maka lôn deungoe telepon, telepon hana ureuëng, telepon malaikat, hatif sudah suara di langit. Berkata ia, "Hakadha tujalisul muluk." Lagée nyan ka duek dikeue raja. Nyan su hatif nyoe. Maka lheueh nyan sigoe ka seb, ureuëng jameun sigoe keunong deuek ka seb, geutanyoe kon. Tiep uroe ngon tapak. Nyan mangat. Maka hana pernah ulôn duek sesudah demikian hal keadaan tarabok. Nyan meunyoe taduek, arahkan duek geutanyoe keu kiblat dan lagée duek tasyahud. Dan jika ada ianya seseorang itu sedang tidur, geutanyoe taéh, taneuk ibadat kepada Allah, maka tidur ia di atas tangan kanan hal keadaan menghadap kiblat. Éh lagée lam kubu. Jaroe keu bantai. Jaroe keu bantai, tapeuduek ulée ateueh jaroe menghadap kiblat. Nyang keungkana cit atra bunoe kan? Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Ha, ék taduek, sira taéh, tanyoe kondisi ka leumoh, sakét. Na cit beramal kepada Allah dalam kondisi éh. Adab jih tetap berhadap kiblat dan ateueh lhong uneuen. Nyan dua boh sagai geupeugah inoe. Duek menghadap kiblat, éh menghadap kiblat. Nyang laén hana geupeugah lé inoe, beserta ketinggalan adab yang telah kami sebut akannya pada tempatnya masing-masing. Maka tiep-tiep demikian masuk dalam muraqabah. Jaga adab pun termasuk dalam muraqabah. Bahkan jikalau ada ianya seseorang sedang qadha hajat, maka memelihara seseorang bagi adabnya qadha hajat, karena menyempurnakan dengan muraqabah cit. Karena bak watée tatoh ék, Allah Taala kan deuh kalon cit. Geuyue tamong WC ngon gaki wie, geuyue rhah ék ngon jaroe wie, geuyue baca doa watée tamong WC. Allahumma, payah tadong bak WC deh. Peue doa tamong WC? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Watée rhah na cit doa, Allahumma hassin farji minal fawahish. Ha, lheueh nyoe meunan na doa. Ha, oh teubiet na doa lom muraqabah cit. Nyan kan ka luwah that ngon Imam Ghazali. Tanyoe muraqabah barokon watée tawajoh. Ya, watée sulok. Nyoe bak-bak toh ék na muraqabah. Peue makna muraqabah? Ingat geutanyoe dalam perhatian Allah selalu. Maka adab nyang geuyue geutanyoe berakhlak dengan adab nyan trok bak toh ék payah taingat. Ya. Maka óh ka lagée nyan, rata sagoe na adab, dong na, duek na, éh na, lam WC pih na. Hana sunyilah seseorang hamba, adakala bahwa ada ianya hamba itu dalam taat ataupun dalam maksiat ataupun dalam mubah. Gerak-gerik geutanyoe hari-hari nyan lhée peue. Taat, maksiat, mubah. Maka muraqabah Allah pada taat dengan ikhlas dan akmal dan muraah adab dan jaganya amal daripada afat. Meunyoe buet taat tapeubuet, pertama usahakan lam até beuseumata-mata karena Allah. Ngon nyan beuleubeh sempurna. Ngon nyan segala adab nyang geupeurintahkan pada buet nyan talaksanakan dan tajaga bék rusak. Buet nyang ka tapeubuet nyan tajaga bék sampai datang sesuatu yang membinasakan amal. Dan jika ada ia seseorang pada maksiat, Ka buet maksiet, pakiban muraqabah? Maka muraqabah seseorang dengan taubat dan menyesal dan cabut dan na rasa malée dan berbimbang dengan tafakur. Ya. Bak-bak buet maksiet na muraqabah. Tasesali phon tacabut, nyang geutuléh dudoe. Tacabut, tatinggai buet maksiet, nyan tasesali, nyan keuh makna taubat. Beuna rasa malée dengan Allah. Dan berbimbang dengan tafakur, bék meuulang lé. Dan jika ada ia seseorang dalam buet mubah, maka muraqabah seseorang dengan muraah adab cit. Adab buet mubah pih pajoh bu. Keunan adab jih. Na doa pajoh bu, pajoh ngon jaroe uneuen, bék wét-wét gaki kan. Na adab cit bak buet mubah. Kemudian dengan taingat lam até ureuëng bi nikmat pada nikmat. Ha, ka mangat watée tapajoh bu, beutingat teuh nyang bi nikmat mangat nyan adalah syuhud. Syuhud kon ék saksi, hadir dalam hati. Al-Mun'im, ureuëng nyang bi nikmat, taingat dan tasyukur di ateueh nyan nikmat. Dan hana sunyi seseorang hamba secara global, ahwalnya hamba daripada baliyah. Kondisi geutanyoe bunoe mulai dari cita-cita, gerak, buet taat, buet maksiat, buet mubah, nyan na bala sabe. Karena dunia adalah nanggroe bala. La budda lahu minas sabri alaiha, yang tidak boleh tidak baginya hamba daripada sabar di atasnya bala, dan tidak sunyi daripada nikmat, yang tidak boleh tidak baginya hamba daripada syukur di atasnya nikmat. Semua demikian setengah daripada muraqabah. Sabar di ateueh bala, syukur nikmat ditamong dalam muraqabah. Bal la yanfakkul abdu, bahkan tidak terlepas hamba pada tiap-tiap hal daripada poin fardu bagi Allah Taala di atasnya. Dalam tiap-tiap kondisi geutanyoe udeb nyoe hari-hari na sabe nyang buet peureulée. Adakala perbuatan yang lazim akannya hamba oleh mubasyarahnya perbuatan wajib. Adakala hareuem yang lazim akannya hamba oleh tinggainya hareuem. Adakala nadab yang didorongkan ateueh berbuatnya nadab, kon didorong untuk tinggalkan. Nyang jinoe asai sunat tinggai. Sunat mat tungkat untuk tinggai. Sunat bang dua goe untuk tinggai. Geutanyoe meunan cit, sunat berjamaah untuk tinggai. Sunat baca doa iftitah untuk tinggai. Allahu Akbar, bis laju. Keupeue nyan mamandum buet peureulée takeureujakan, nyang hareuem tatinggalkan, nyang sunat tadorong ureuëng beu peubuet, supaya segera seseorang dengannya kepada memperoleh keampunan daripada Allah Taala. Wa yusabiqu, dan musabaqah, ya, karena di muraqabah na musabah. Mendahului ya seorang dengannya amal akan hamba Allah yang lain. Dengan le buet nadab, peureulée tapeubuet, hareuem tatinggai, nadab tapeubuet bila leupah geutanyoe ukeue dengan hamba-hamba Allah yang lain nyang beu. Ingat laju ata jih nyan. Senantiasalah sidroe hamba dipeutoe droe jih kepada lôn dengan buet sunat, sehingga adalah, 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 padum boh adalah. Kuntu sam'uhul ladzi yasma'u bihi, basaruhul ladzi yabsuru bihi, yaduhul ladzi yabtasyu bihi, rijluhul ladzi yamshi bihi, Meumandum ka na dalam perlindungan Allah. Meunyoe tanyoe beu seumayang sunat, buet sunat, payah tajaga keudroe teuh. Nah, hék taréng-réng nyan. Karena direupah lé Iblih, Iblih direupah keu jin dan syaitan dan nafsu dan dunia. Geutanyoe tatarék keupada keubaikan. Nyan hék hana lé geukontrol oleh Allah. Adakala sidroe ureuëng dalam buet mubah, bunoe adakala perlu, fardu, haram, adakala buet mubah. Yang padanya buet mubah itu jroh jisém dan hati. Pajoh bu meusti, kon jeuet keu ubat, nyan tapajoh bacut, tapajoh le jeuet keu peunyakét. Ubat jisém, ubat até, dan padanya buet mubah, pertolongan baginya ateueh taat, ka na bu ka ék taseumayang. Dan nyoe nyang payah taingat, bék meuka mubah, tangok-ngok aju, takhop-khop aju kan. Bagi tiep-tiep seorang daripada demikian ada batas. Ya, pajoh bu. Seupeurlhée pruet, kon peunoh. Seupeurlhée teuk keu ié, seupeurlhée teuk keu nafah. 18 jeungkai panyang pruet. Berarti 6 jeungkai keu bu, 6 jeungkai keu ié, 6 jeungkai keu nafah. Geutanyoe kon peupunoh aju, bék teuingat-teuingat teulé. Lheueh nyan watée tajieb ié meuhana pat teuk iduek ka ulak. Iteubiet bak thon. Nafah ka keuh payah tatarek rot babah, hanjeuet lé tarek rot idong. Kadoe sungoe beukeu lé ureuëng dua. La budda min mura'atiha. Hanjeuet han daripada memeliharanya. Hudud, batas-batas buet mubah bunoe. Kiban tajaga dengan dawam muraqabah cit bak buet peunan bunoe mubah. Watée tapajoh bu, beutingat di Allah Taala geukalon geutanyoe pajoh bu, na takheun bismillah, na tapeukék jaroe uneuen, na tabaca doa. Lheueh nyan nyang tapajoh nyan peue ata haleue, ata hareuem, ata syubhat. Lheueh nyan na troe, abéh troe, peue siteungoh troe, peue seupeurlhée troe. Tu bak keunan. Dan barangkasoe jilampaui batasan Allah, maka sungguh aniaya dia akan dirinya sendiri. Nyan ka geucu ayat, ya. "Wa may yata'adda hududallah faqad zalama nafsah." Oleh karena itu, sepatutnya bahwa mengoreksi oleh seorang hamba akan dirinya pada seluruh waktu. Hai peugah lé, ka lheueh geuatô bunoe saboh-saboh, takot na nyang hana roh peugah, payah peugah lom secara umum. Seluruh waktu tanyoe beuna muraqabah. Nyang geubalek-balek hana peue, sigaga tafaqud, sigaga keu muraqabah. Nyang makna jih sama, geutanyoe bék leungah, bék tuwoe daripada mengoreksi diri sendiri, mulai daripada cita-cita, gerak, beramal, wajéb, hareuem, mubah, beusabe na. Ingat kepada Allah pada ini segala aksam yang tiga bunoe. Maka apabila ada seseorang itu selesai daripada faraid, ka lheueh tapeubuet nyang wajéb, dan sanggup ia di atas fadail untuk mencari kelebihan, maka sepatutnya bahwa mencari ia, menuntut yang paling afdal amal. Lheueh peureulée peue amalan nyang paleng gét lom. Ya, keunan taputa ulée geutanyoe, supaya berbimbang ia dengannya amal yang paling afdal. Karena Allah Taala, pane Allah Taala inan. Karena thiman yang luput akan nyaman oleh tambahan laba, padahal dia sanggup di atas memperolehnya, maka orang itu rugi. Geutanyoe mungkin tateumeung laba bak meukat, tapeubloe teuk hana tatueng laba, nyan rugoe. Meunan cit geutanyoe lheueh tapeubuet ibadat nyang peureulée, laloe hana tapeubuet ibadat nyang sunat. Nyan walau peue nyan peureulée ka lheueh, geutanyoe geukira ureuëng rugoe. Hana kheun ureuëng hana meudapat laba, rugoe ju kheun, kan gasa. Meunyoe sanggup tapeubuet, hana tapeubuet, rugoe. Dan laba diperolehkan dengan tambahan segala yang lebih-lebih. Laba bak ibadat deungon na tatamah ata nyang fadail, ata nyang hana wajéb, tapi na keulebihan, hinan laba. Maka dengan demikian, na fadail diambil oleh hamba daripada dunia bagi akhiratnya. Nyang meutanyoe tatem tamah buet-buet sunat sebagai laba, berarti dunia geutanyoe nyoe ka jeuet keu akhirat. Seperti barang berfirman Allah Ta'ala, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Bék lupa, bék tuwoe gata jatah gata daripada dunia. Nyan na nyang salah surah nyan. Bék tuwoe jatah gata daripada dunia. Pakriban surah salah? Geuyue cok dunia. Nyang lahé keu nyoe meunan, bék gata lupa akan bahagian kamu daripada dunia. Nyang bahagian geutanyoe daripada dunia adalah ad-dunya mazra'atul akhirah. Bercocok tanam untuk negeri akhirat nyang geupeuingat. Bék tuwoe, bék laloe keudroe teuh, wét-wét. Surah salah kon, donya beuna cit tanyoe. Ka geupeuingat lam Quran bék tuwoe, kon akhirat mantong. Nyan surah salah. Nyang han geubi tuwoe jatah geutanyoe daripada dunia, peue atra? Dunia tempat beramal untuk negeri akhir. Ha, ih bunoe, lheueh seumayang peureulée, seumayang sunat. Lheueh puasa peureulée, puasa sunat. Lheueh meuratéb peureulée, na ratéb peureulée? Ratéb sunat. Wa kullu dzalika innama yumkin, peue? Bisabri sa'atin wahidah. Mamandum demikian rasanya memungkinkan dengan sabar satu saat. Toh saat, karena saat lhée, saat matat, la ta'ba fiha 'alal 'abdi kaifa man qadat fi masyaqqatin aw rufahiyatin. Saboh saat nyang ka lalu likot, hana hék padanya ateueh hamba, bagaimana berlalu ia pada masyaqqah atau senang. Nyang ka lalu likot nyan teuseurah peue hék, peue seunang. Saboh saat teuk mustakbal akan datang. La ta'ti ba'du, nyan hana datang lé keumudiannya, lheueh trok eunteuk hana trok lé jih. Nyan saat yang akan datang tidak diketahui oleh seseorang hamba, adakah akan hidup ia kepadanya saat atau tidak. Tateumeung udeb trok bak saat yang akan datang peue hana, nyan hana iéleumé tanyoe. Dan hana lom iteupeue ianya hamba peue nyang geutakdir oleh Allah dalamnya saat yang akan datang. Kadua, nyang ka u likot nyang akan ukeue. Dan saat yang sekarang, saboh saat teuk rahinah nyang teungoh beurlalu jinoe. Sepatutnya bahwa dilawan ia hamba dalamnya saat yang sekarang akan nafsunya, dan dimuraqabah dalamnya saat akan ponya. Nyan, tugaih geutanyoe bak saat nyang sedang berlalu, lawan nafsu, ingat kepada Allah. Maka jika tidak datang akannya oleh saah saniyah yang sedang berlalu ka bereh. Peue bunoe? Mujahadah dan muraqabah. Hana trok atau keu ka meuninggai. Tidak gundah menyesal di ateueh luput ini saah. Hana trok atau keu ka hana, ka bereh ngon ata nyang kana. Na ingat kepada Allah dan peue seupôt teuk. Muraqabah. Mujahadah. Mujahadah dan muraqabah. Maté lé nyan hana meuteumeung saah nyang akan datang. Hana menyesal. Dan wa atathu laju meunan. Bunoe in lam ta'tihi lam yatahassar ala fawati hadhihi sa'ah, wa atathu sa'ata tsaniyah istawfa haqqahu minha. Dan jika datang akannya oleh saat yang kedua, lheueh beureh saat nyang sekarang, trok udeb bak saat nyang kedua, mustaqbalah bunoe, menyempurna ia akan haknya seseorang daripadanya saat yang kedua, sebagaimana barang menyempurna ia daripada yang pertama. Trok saat kedua lagée bunoe cit, mujahadah dan muraqabah. Dan bék dipeupanyang angan-angan 50 thon. Bék taingat geutanyoe akan udeb ukeue 50 thon teuk, bék. Meunyoe lagée nyan, treb ateuehnya oleh azam di ateueh muraqabah padanya 50 thon. Meunyoe tacita-cita udeb panyang ukeue mantong, nyan han meujan trok geutanyoe bak makam muraqabah. Tapeuék layang laju, teungoh na angén. Watée ka hana angén, ka reudôk, baru tataubat teungoh, baru tamuraqabah, baru tamuhasabah. Nyan han jeuet. Tetapi adalah seseorang aneuk watée. Hai. Aneuk watée, kon aneuk yah geutanyoe, aneuk watée. Peue makna aneuk watée? Bék na watée nyang beurlalu tanpa manfaat keu geutanyoe, nyan geukheun aneuk watée. Aneuk nyang seulalu menjaga waktu. Hingga timbul istilah aneuk watée. Seolah-olah seseorang pada akhé nafasnya. Tiep watée taingat, nyoe nafah terakhir, fala'allahu akhira anfasih. Mudah-mudahan nafah yang terakhir itu terakhir daripada segala nafasnya. Wa huwa la yadri, padahal seseorang itu tidak menyadari. Hana tasadar peue akan maté geutanyoe teuk ukeue, nyoe nafah seuneulheueh sang. Adak lam sulok keunan geuteukeudi meunan kan? Geubayangkan geutanyoe akan maté. Dan nafah nyang tatarek nyoe nafah seuneulheueh. Nyoe keuh lagée nyoe geupeusapat, geupeusapat, bék sapat lé ahli tarekat, geupeugét keupada satu keuteuntuan dalam tarekat. Maka sepatutnya bahwa adalah seseorang, dan apabila kemungkinan bahwa ada ianya nafas itu akhir nafasnya, maka sepatutnya bahwa ada ia seseorang di atas satu cara yang tidak benci ia bahwa diperdapat akannya oleh mati. Meunyoe ka taingat nafah nyan nafah terakhir, nyang tainginkan lé geutanyoe, kondisi geutanyoe watée maté pakiban. Payah teuk sabe-sabe watée tatarek nafah, payah tapeugét droe teuh lagée ureuëng ka siap untuk maté dalam hal nyang gét. Nah, hal nyang gét kan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Payah meuratéb sabe. Sabab maté teuh that teuk. La ilaha illallah. Oh, hana jadi maté. La ilaha illallah. Selalu ingat kepada Allah. Nyang ingin geutanyoe watée maté pakiban, payah lagée nyan sabe kondisi geutanyoe bak akhé nafah. Wa huwa ala tilkal halah, dan seseorang ateueh demikian hal yang diinginkan watée maté. Dan adalah seluruh ahwal seseorang itu tersimpan di atas barang yang meriwayat akannya barang oleh Abu Dzar radhiyallahu ta'ala anhu, pane geuriwayat daripada sabdanya Nabi alaihi salam, "La yakunul mu'minu tami'an illa fi thalathin." Tidak adalah seseorang mukmin itu teumeu'a kecuali pada tiga perkara. Dalam agama geutanyoe, agama Islam, sifeuet teumeu'a kan geularang. Tapi na nyang geuboleh. Sifeuet teumeu'a secara garis besar geularang. Teumeu'a na muphom lé, bak tapeugah surah aju, muphom gohlom. Hawa keu ata nyang na bak jaroe gob. Taeu gob ék tangen, hawa tangen. Taeu gob ka ék Honda, hawa hon. Nyan cit siuroe-uroe tanyoe. Bèk tapeugah ilôn hana teuma. Hai teuma hana, hawa nyan na. Kai meukawen gob, hawa ka lom. Kai ék moto gob, hawa moto. Nyan teuma kheun. Dalam agama hana gét. Paki cit ban nyang gét, preh trok masa droe. Teungoh tabeuet-beuet pike lé. Na geukirém péng gampông dua neuk peutimang ata nyan. Bék hanjan taculok langkeh ka habéh. Peutimang, ubé seb pakai mantong. Ka trok masa ka na umu 25 nyan baru. Pu mita péng lé, pu meukawen lé. Itanyoe i dayah gura teuma hana teuingat keu mita péng lé kan. Meukawen ju lé. Singoh ka na cara keudroe, karena Allah Taala ka geujanjikan han geubi geutanyoe watée meurumoh tangga nyan dalam keadaan mudarat. Lalu ureuëng ka meunan, hana geuthée umu ijak aju. Geupike-pike, pane jeulamé, pane peunuwoe, pane nyoe, pane jih. Pane sigoe-goe pane sithon ijak umu teuh. Keumah. Thée-thée ho-ho nyang talakée ka han item lé. Bahkan ka mulai krot bak mieng teuh. Igoe ka teuh sineuk-neuk. Oh, ka isuet bajée. Bajée ôk ka itam kan? Ka isuet bajée ka putéh. Nyan hana lôn yue meukawen ilôn, bék salah lôn. Hana droe lé, yo ka. Kecuali pada tiga. Secara garis besar, tamak itu tidak boleh. Bak lhée ka boleh. Lagée jih cit. Hai. La hasada illa fi thalathin, keunan cit. Hanjeuet dengki kecuali lhée peukara. Nyoe hanjeuet teuma kecuali lhée peukara. Saba. Sama. Peue sama? Lhée-lhée. Yang pertama, tazawwad lima'ad, mempersiapkan bekal bagi akhirat. Taeu ureuëng laén cukup jumôt geuibadat. Nyang geutanyoe beuteumaa teuh. Beulagée gobnyan jumôt ibadat, geutanyoe pih beugalak jumôt mempersiapkan bekal untuk akhirat. Peue nyang meuramah peue? Ha, tu peue boh makna, kan? Kalon nilai. Marmah. Islah. Limas. Memperbaiki bagi penghidupan. Nyan na lampôh beuôk geucetok pula jagong. Lheueh geukoh jagong geupula tomat. Lheueh geupula tomat ka geupula bayam. Hana pri. Nyan jeuet teuma teuh. Lagée gobnyan jumôt geukeureuja na lampôh beuôk, tapi peue kheun jinoe? Lampôh nyang na hasil peue istilah jih? Produktif. Ya, beujeuet nyan. Lampôh nyang produktif. Jeuet teuma. Lagée gobnyan geukeureuja, tanyoe cit na cit tanoh beuôk geubah tacetok. Ha, tapula tanaman, tapula ubi lé phon, nyan keupila, nyan bayam. Kon jeuet ateueng-ateueng keupila ju tapula bayam, bék payah ék ateueng lé kan. Nyan tapula boh pi. Pokok jih itanyoe tajak u keudè na tamé barang, kon tamé péng. Meunyoe mé péng hai tapeuna péng. Mujak u keudè mé barang, puwoe barang. Barang geutanyoe boh pi, barang i keudè eungkôt. Nyoe kon. Trok bak gulée bloe. Ya. Trok bak gulée bloe. Ureuëng hana lampôh, nyan hana masalah. Taduek bak apartemen. Apartemen. Apartemen kan hana lampôh. Lantai 24 ideh. Na kama ubé ôk, na teumpat manoe ubé ôk, dapu ubé ôk. Nyan wajar. Oh, beungoh gobnyan kon geujak u lampôh, geujak keureuja bak pabrik-pabrik gob ideh. Ya. Nyan itanyoe lampôh na, dumpeue na. Naleueng timoh. Meuna kaméng jeuet cit na torot, kaméng pih hana. Teuleubot tarek keudroe teuh. Ka, nyang keulhée, lazat fi ghairi muharramin. Ureuëng geupajoh mangat, tapi harta nyang haleue, kon syubhat, kon hareuem. Nyan jeuet nyan teuma. Akiban gobnyan geupajoh mangat harta nyang hana hareuem, geutanyoe pih tausahakan beulagée nyan. Dan barang yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam thabit pada maknanya. Pulang. Na riwayat laén. Bunoe kon hadis cit. Abu Dzar riwayat, hadis cit. Na cit lom hadis nyang laén nyang saban makna. Dan lazem di ateueh ureuëng nyang berakal bahwa ada baginya peuet saat. Nyoe ka geuyue bagi watée. Siuroe simalam 24 jeuem. Nyan tacue dalam 24 jeuem nyan beuna 4 jeuem nyang keu geutanyoe. Nyang peurtama, saah munajah ia dalamnya saah akan Po-nya. Tamarit ngon Allah. Marit ngon Allah jeuet meulalui seumayang, jeuet meulalui baca Quran dan zikir. Nyan bék salah surah eunteuk. Pat Allah Taala, peue udeb TV na geuteubiet Allah Taala rot TV, tapeugah haba gobnyan. Munajah deungon Allah lam seumayang. Munajah deungon Allah lam baca Quran. Dan saboh saah muhasabah padanya akan dirinya. Tapeutreun boh tek-tok, peue nyang ka taamalkan lam 24 jeuem uroe nyoe. Nyang brok, nyang gét, nyang mubah, dan saboh saah teuk seumike ia dalamnya saah pada bikinan Allah Taala. Karena geutanyoe tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatil, pike bak buet Allah mangat jeuet tacok dali keupada na Allah. Dan satu saah bersunyi padanya untuk mat'am dan masyrab. Nyan, na cit saboh watée keu eumpeuen. Eumpeuen makanan dan minuman. Karena ini saah jeuet keu pertolongan bagi seseorang di ateueh keutinggalan saah. Meunyoe hana pajoh bu, hana jieb ié, ya tata likot jejak lam pageue. Munajah hana, muhasabah hana, tafakur hana. Ya. Perlu cit saboh saah untuk makan dan minum. Kemudian bermula ini saah yang dianya seseorang dalamnya ini saah bimbang anggota dengan makan dan minum, tidak sepatutnya bahwa sunyi ia seseorang daripada amal yang dianya amal itu lebih afdal. Nyan ka gura lom. Hai, teungoh pajoh bu dan jieb ié bék tuwoe keu amal nyang paleng afdal, yaitu zikir dan fikir. Nyoe kon ata si Ibrahim Hasan jameun. Ibrahim Hasan watée jih gubernur, óh ya jijak pidato dipeugah tiep ata nyan, zikir dan fikir. Pikir jih untuk peugah tutoe. Zikir lheueh puhom. Diacok ata lam kitab. Nyoe lam kitab laén. Teungoh pajoh bu jeuet ingat Allah. Teungoh pajoh bu jeuet seumike pada bikinan Allah. Bék óh watée pajoh bu, bu mantong-mantong geutanyoe hana sempat beribadat nyang laén. Watée jieb ié, jieb ié mantong-mantong hana sempat beribadat nyang laén. Nyan bék nyang geuneuk peugah, sira pajoh bu, sira jieb ié dan sira cilét sira na teumpat pula untuk beribadah. Bahkan afdalul a'mal, zikru wal fikru. Karena hana mungkin takeureuja amal nyang laén watée pajoh bu jieb ié meunyoe zikir dan fikir bisa. Zikir adalah ingat Allah, fikir pada masnu'at bunoe. Sun'in, sun'illah, bikinan Allah. Karena makanan yang jicapo ia seorang akannya makanan, misalnya, sabit padanya daripada beberapa keajaiban, barang jikalau seumike ia seseorang padanya barang, dan cerdik ia seseorang baginya barang, adalah demikian itu lebih afdal daripada banyak daripada amal anggota. Nyan ngon anggota taseumayang meusti jih. Leubeh le peunan bunoe afdal seumike bak makanan nyang teungoh tapajoh. Dari pane bu nyan. Yah teumeu'ue lakon. Yah nyan. Pane teunaga geumeu'ue. Hai geupajoh bu. Bu nyang yah pajoh nyan pane, ata nèk keubah tapeu'ue-peu'ue laju ilée. Sehingga trok bak watée hana mampu jaweueb lé nyang keuhinan Allah itu. Ya, tafakur nyang lagée nyan afdal daripada amal jawareh. Dan manusia teuntang seumike nyoe le bagoe. Saboh bagoe memperhatikan mereka itu kepada makanan dengan tabasur dan iktibar. Nyan beutôi, geupajoh bu, tapi nyang dilikot bu nyang deuh. Ikanyoe, tanyoe kon tapajoh bu nyang keu bu nyang deuh laju. Tacok eungkot, eungkot nyang deuh. Nyoe na tabasur wal iktibar, na perhatian nyang laén sambil geupajoh bu. Maka geuperhatikan oleh mereka itu saboh bagoe nyang pertama, pada nyang hireuen-hireuen bikinannya Allah. Dan bagaimana meukeumat teudong tuboh hayawanat dengannya. Ya, ka lhok that nyan. Pakiban óh na bu geutanyoe udeb. Pakiban óh na bu geutanyoe teuga. Keudeh beusot. Beusot pandangan gobnyan kon bak bu mantong. Meuikat teudong badan seseorang hayawanat, termasuk geutanyoe binatang teuhoreumat nyoe. Hai, geutanyoe binatang cit, hayawan maté teuhoreumat bacut karena na natiqiyah, na sifeuet mutaharrik bil iradah, mutafakkir bil, meumandang deungon dhôi, kon dhôi-dhôi. Dhôi po. Jadi hana iradah, ho nyoe ipeuet langét, angén ijak laju jih. Teuhoreumat geutanyoe bacut. Nyan geuteumike. Dan bagaimana takdir Allah bagi asbabnya. Pakon bu ka trok lam babah geutanyoe. Soe peutrok. Dan geupeugét keinginan nyang didorong di ateuehnya bu. Pakon geupeuheuet keu bu, sehingga ureuëng jitem beudôh poh 3 malam, icok limo, icok langée, ijak u blang. Padahai meunyoe éh mangat that mantong. Gara-gara meuheuet keu bu jitem jak u blang teungoh malam. Jak peu-éh ie. Jak ceumacah. Oleh nyan bagaimana geucipta alat-alat nyang tunduk bagi keinginan. Lagée ka lheueh kamoe tafsil ba'at nyan dalam kitab Syukur. Nyan diingat lé ureuëng nyang pajoh bu nyang na tabasur wal i'tibar. Wa hadza maqamu dzawil albab. Nyoe bagoe nyang pertama, makam ureuëng nyang na mempunyai pikiran. Geutanyoe na pike hana taran. Hai teubiet. Dzawil albab lagée nyang geuteumike kon keu troe pruet geuingat watée geupajoh bu. Geuingat pakiban ék udeb deungon na bu, pakiban Allah geuteukdir ureuëng sampai item jak mita bu nyoe. Padahai meubuleuen-buleuen dah keureuja baru na hasil. Dan saboh bagoe teuk memperhatikan mereka itu pada makanan bunoe dengan ainul maqti wal kiraha. Beungéh. Watée geupajoh bu, beungéh keu bu. Geukutok bu. Geupandang oleh mereka itu akan wajah idtirar ilaih. Geujak peugét heuet geutanyoe keupada bu, dumna hék payah tapajoh. Adak meuhana heuet ka hana payah tapajoh. Peue nyan lom? Wa yawudduhum, ya. Cita-cita mereka itu, dikala terkaya mereka itu daripadanya, na lam até geuh, adak meudeh Allah Taala bék geupeumeuhajat geutanyoe keu bu. Nyoe dumna ka habéh watée. Ka tajak pajoh bu walau 15 minét. Meunyoe tapeubuet peue laén kon na faedah. Adak meudeh geupeutroe bék ngon bu. Tahah mantong lam udara, itamong udara lam pruet ka troe, hana lheueh habéh watée. Tetapi dipandang oleh mereka itu akan diri mereka itu dikerasi padanya. Elak hana pat cit. Heuet meudeh bék payah pajoh bu, tapi hana pat elak. Tunduk bagi keinginannya. Hanjan trok 5 jeuem ka meuheuet lom keu bu. Dan ini makam ureuëng zahid. Nyan ureuëng zahid. Adak jih bék geupeutroe ngon bu. Geupeutroe ngon peue laén mantong. Tapi gobnyan terpaksa. Hana laén lom pajoh bu. Dan saboh keulompok teuk menganggap oleh mereka itu pada bikinan sanek, yaitu Allah, dan naik mereka itu daripadanya sun'ah sanek kepada sifat khalik. Maka adalah musyahadah demikian sebab bagi ingat abwab, beberapa pintu daripada pikiran yang terbuka ateueh mereka itu dengan sebabnya pikir, dan dianya itu a'la maqaman. Nyoe tingkat nyang paleng tinggi. Phon geukalon bak bu nyang geupajoh nyan na buet Allah. Kon buet yah geuh jak meu-ue bunoe. Oleh nyan diék daripada geukalon buet Allah bak bu bunoe sifat khalik. Allah yang menciptakan manusia, kon lheueh geupeugét manusia, ka lheueh geuh na geuingat lom ngon peue geupeutheun udeb manusia nyan ngon bu. Geupeugét teuk keuinginan keu bu sampoe ureuëng jitem jak meu-ue jibeudôh poh-poh 3 malam. Hingga timbullah bak ureuëng nyang seumiké lagée nyan bunoe abwabul fikri. Abwab seumiké. Nyang ngon seumiké nyan terbuka makam nyang paleng tinggi. Dan dianya makam nyang paleng tinggi sebahagian daripada makam ureuëng nyang arif dan tanda-tanda ureuëng nyang cinta kepada Allah. Karena ureuëng cinta kepada Allah, watée geukalon buet kekasih gobnyan Allah dan kitabnya, tulisan, dan tasnifnya, karangan, lupa ia akan bikinan-bikinan yang lain. Ureuëng meucinta i donya inoe. Keu lagée nyan cit. Saboh surat ikirém kon sigoe geubaca. Siat, watée ka meuulat ulée geucok lé surat geubaca, khém lé sidroe. Nyan na buku karangan ureuëng nyang gobnyan cintai. Sabe geukalon. Inoe ureuëng nyang cinta keupada Allah, lagée nyan cit. Geukalon buet Allah bunoe, kana bu dikeue geuh, nyang ata nyan adalah bikinan daripada Allah. Nasiya san'ah, tuwoe keupada bikinan ureuëng laén. Dan bimbang hatinya dengan sanek. Tuwoe ata laén, bimbang dengan Allah. Dan tieb-tieb barang nyang taraddud hamba padanya barang, ulée ili geutanyoe timu barat tunong barôh, nyan adalah bikinan Allah Taala. Maka beginya hamba pada nazar daripadanya bikinan Allah kepada na sanek itu na jalan. Majal keu majalah nyan. Teumpat masuk. Bak buet Allah, ulée ili geutanyoe nyan na ruang masuk untuk tanyoe seumike keupada adanya Allah. Peue nyan? Rahab. Majalun rahbun. Jalan, teumpat pu majal bunoe. Jalan tol laju, pu jalan-jalan. Cikalon lé Rahab. Jalan teungoh Rahab. Kuat. Jalan nyang kuat bahwa dibukakan baginya akan pintu malakut. Pintu malakut langit, alam malaikat. Dan bermula demikian, jarang terdapat sama sekali. Aziz, meuseuki bahasa Aceh. Dan bagoe nyang keupeuet, memperhatikan oleh mereka itu kepadanya makanan dengan in raghbah wal hirsi. Nyan, leumo, watée geu-eu bu, meuheuet abéh, dan loba keu gobnyan mandum ajeuk-ajeuk, bék na ureuëng laén pajoh. Maka gundah mereka itu di ateueh barang nyang luput ia barang akan mereka itu daripadanya makanan. Nyoe hana geudeumeung pajoh, susah ka awai gob, dan seunang dengan barang nyang hadir ia barang akan mereka itu daripada jumlahnya makanan. Nyoe geudeumeung pajoh seunang. Dan geucela daripada makanan barang nyang hana muafakat mereka itu. Gobnyan hana galak geukuah dalica. Geupeugah peue dalica nyang makanan awak kling. Ya. Atau nyoe Aceh, masam keueung. Nyan buet geuh. Wa yu'ibunahu, dipeuaib makanan dan dicela oleh mereka itu akan sipaénya, teungku Hanan, ureuëng tagun. Maka dicela oleh mereka itu akan ureuëng magun, peue nyan tabeh dan tabak. Kiban taboh makna? Tabeh dan tabak. Tabeh matbuh, barang yang dimasakkan. Tabbakh, ureuëng nyang ban dua jigeurdop laju. Ureuëng magun salah, makanan pih padahai hana jiteupeue lé mereka itu soe nan bunoe, ureuëng nyang gemar dan loba, bahwa sungguh yang mengerjakan bagi masakan dan tukang masak, dan bagi kudrahnya dan bagi ilmunya adalah Allah Ta'ala. Ureuëng magun hana meudaleh. Jeuet geumagun gobnyan karena Allah Ta'ala. Punan. Teuga gobnyan ék geumagun. Pih karena Allah. Peue tajak ceula teuma ureuëng nyan. Ureuëng nyan perantara mantong. Pelaksana, bèk perantara. Dan bahwa sungguh sidroe ureuëng nyang dicela sesuatu daripada makhluk Allah dengan hana izin Allah, maka sungguh dicela ia akan Allah, ia keudeh woe. Nyang hana jeuet cela lam agama, tacela cit ka meucela Allah. Dan karena demikian, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jangan kamu teunak, hai mereka itu, akan masa, karena Allah Ta'ala nyan keuh dahru." Ureuëng teunak masa, masa meunyoe bahasa geutanyoe keuneunong, nyan Allah Ta'ala tateunak. Karena nyang peukong adalah Allah Ta'ala. Kon Teungku Dahri ureuëng nyan. Fahadhil murabatah saniyah bi muraqabatil amal. Maka ini peugét ikatan nomor dua dengan Allah dengan cara muraqabah amal ateueh dawam wal ittisal. Selalu geutanyoe tahati-hati dalam beramal. Wa syarhu dzalika yatul, meunyoe tapleuh laju-laju ata nyan panyang teuh. Wa fima dzakarnahu tanbih, dan pada barang nyang ka lheueh kamoe seubut akan nyan barang memberitahu di ateueh minhaj, jalan. Jalan ka teubuka, hana geupeugah lé, geuyue jak bak droe teuh. Soe-soe nyang muphom liman ahkamal usul, bagi ureuëng nyang ka geupeukong asal akidah. Nyoe modal utama ka na, jalan ka teubuka, hana geujak intat lé lé teungku, geuyue jak keudroe teuh. Geupeuleumah nyang keunareuk, jak ju. Neuwét tiga wie, tiga uneun, trok ju teumpat. Wallahu a'lam. Allah.